Felly, dwi yn recordio'r fideo yma jyst i grynhoi bob dim sydd wedi digwydd, neu dwi wedi ddangos i chi yn yr 11 fideo dwytha yma, yn ystod yr wythnosau dwytha yma. Felly, be dwi wedi ddysgu chi ydy jyst y sgiliau sylfaenol wiki sydd wedi greu erthigol Wikipedia. Wrth gwrs mae yna fwy o bethau, fedrwn ni fynd i fewn i fwy o fanylder efo rhai pethau wrth gwrs. Wedyn os ewch chi i cymorth yn fyna ar y chwith, mae yna, fel ydych chi'n gweld, fideos, tutorial, mae yna gyflwyniadau, cysylltu, golygu Wikipedia, wedyn cymuned Wikipedia. So, mae'r holl beth da chi angen i greu erthigol yn myna wrth gwrs. A wedyn os da chi eisiau mynd yn ddymnach i fewn i'r codio a yr ochr weledol sydd wedi greu, mi fedrwch chi fynd ar y fideo cyntaf a gweld yr dolenni i fewn i'r ochr cymorth. A felly, ia, y gobaith ydy, ar ôl y 12 fideo yma, bod fi'n creu fideos ar gyfer yr ochr codio. Wedyn, y gobaith ydy creu mwy o fideos. Felly, ia, yn ystod yr wythnosau dwytha yma, da ni wedi creu enw defnyddiwr, da ni wedi golygu, da ni wedi defnyddio'r 8 cam creu i greu erthigol, y paragraffau, bod y teitl gorfod bod mewn bold, dolenni, penawdau, cyfeiriadau, categoria, lluniau, cysylltu'r ieithoedd perthnasol, i'r erthyglau perthnasol. Felly, da ni wedi cyfro lot fawr o bethau ddi gwir. A mae hynna i gyd drwy ddefnyddio'r ochr weledol. Dwi eisiau dweud yn yr fideo cyntaf neu'r ail fideo bod yna 2 ffordd o olygu Wikipedia. Golygu a golygu cod y dudalen. So, y gwaith da ni wedi gwneud yn ystod yr wythnosau dwytha yma, golygu ydi o. Ac amball i cod hefyd oherwydd bod ni'n neud o'r ffôn a bod yna ddim ffordd o wneud o ffordd arall. Felly ia, so diolch yn fawr iawn i chi am wylio, a wedyn gobeithio yna i weld chi yn yr fideos nesaf. Diolch yn fawr iawn i chi.